sizlerle bir tane kutu var. Arkadaşlar şimdi açıyoruz. Olmadı arkadaşlar. Şansımız yokmuş arkadaşlar, açılamadı. Arkadaşlar olmuş. Hop. Arkadaşlar böyle bir attık. Böyle bir çekicimiz var. Böyle bir tornavida. Böyle bir tornavida var. Böyle bir pense. Tornavida. Testere. Tornavida. Arkadaşlar bu kadar. Ya, kısa video olduğu için özür dilerim. Yani arkadaşlar bugün pek bir şey yapamadık, o yüzden. Arkadaşlar bay bay, görüşürüz.